And hi semua. So dalam video ini kita akan discuss example 3 for subtopic 2.1. Okay, so the question is find the equivalent capacitance of the capacitor in figure 2 and then the charge on each capacitor and potential difference across each capacitor. So basically dia memang tanya charge untuk setiap capacitor dan juga potential difference across each capacitor. Okay, so before that we just label, okay, kita punya capacitor sebab dia tak bagi label, so C1, C2, C3 and C4. Tapi terpulang kat you lah nak label macam mana pun, C1, C2, C3 tu, okay, it's up to you. Okay, macam I cakap tadi, step yang pertama bila kita deal dengan soalan yang melibatkan series and parallel connections of capacitors, so pertama you kena reduce circuit. Okay, step pertama you kena reduce circuit. Okay, tapi sebelum reduce circuit, okay, lepas you reduce circuit, okay, you nak reduce circuit. Yang kedua, you kena identify junction. Junction tu apa tadi? I cakap, junction tu adalah simpang. Okay, tadi untuk example yang sebelum ni, kita tak cerita tentang simpang sebab dia adalah series connections. So, series connections memang tak ada kapasitor yang share common junction ataupun common simpang. Okay? Okay, jom kita identify. Okay, kita start daripada sini. Okay, daripada bateri kita pergi sini. Ini hanya seleko. Okay, kita teruskan perjalanan. So, bila sampai sini kita ada choice sama ada kita nak ke atas, current untuk bergerak ke atas dan ke bawah. So, ini adalah node pertama yang kita kena pasti. Ataupun junction yang pertama. Okay, dan ini adalah junction yang kedua. Selain daripada itu, hanyalah kita panggil dia sebagai simpang sahaja. Okay? So, make sure masa you reduce circuit, you punya simpang ataupun junction, you sentiasa marks untuk melihat, untuk membezakan antara, untuk you identify sebenarnya, membantu you identify connection series ataupun parallel. Okay? Okay, sekarang melalui gambar ini, kita akan reduce C1 dan C2 dulu sebab C1 and C2 share common junction. Okay, you nampak ni? So, C1 and C2 actually connected in parallel. So, kita akan reduce dia dulu. Okay, so kita ada C1 tu. And then yang lain kita copy balik. Ni C3 kita. Jangan lupa bateri, jangan tinggalkan bateri. So, ini adalah C4 kita. Okay, so ini adalah V kita. Okay, so kita dah reduce C1 tu. Okay, itu yang pertama. Lepas tu kita nampak sekarang C3, C1 tu and C4 sekarang dia di apa? Sorry. I macam tersilap dekat sini. Okay, first sekali kita akan copy the original circuit. Okay, copy je original circuit. Okay, jangan reduce dulu, copy. Sorry. So this is our original circuit. And then, jangan lupa tandingkan simpang. So, this is your simpang. So, label C1, C2, C3 and C4. And then, this is your volt. And then, after that, baru the second row, baru you reduce. So, kita reduce dia. C1 tu. And then, yang lain tu kita just copy balik lah. Okay, so label. Yang ni C1 tu yang you kita reduce. So, ini C4 you. Ini adalah C3 you. Ini adalah volt you. Okay, and then the last one, barulah kita reduce C3, C1 tu and C4 dalam keadaan series. So, just combine all. So, C subscript 1, 2, 3, 4. And then connected kepada battery. Okay, so ni C1, 2, 3, 4. Okay, after that, bila kita dah reduce circuit, kita dah tandakan node, okay. Sekarang, barulah kita kira dia punya capacitance dulu lah. Kita akan penuhkan kolom untuk capacitance. Okay, jom kita tengok macam mana kita nak tulis. So, cara penulisan. Okay, C1 and C2 are in parallel. Yang ni kena tulis. Okay, membantu kita lah. So, bila dia dalam keadaan parallel, so macam mana kita nak cari C total dia? So, C total dia adalah just
Sorry, bukan C total. C subscript 1, 2 just equals to, tambah je lah C1 plus C2. Okay, so C12 is equals to 6 plus 2. So you dapat C12 is equals to 8 microfarad. Okay. And then after that, okay, kita nampak C12, C3 and C4 dalam keadaan series. So kita tulislah C12, C3 and C4 are in series. Okay, so formula untuk series, dia kena 1 over. So 1 over C1, 2, 3, 4 equals to 1 over C12 plus 1 over C3 plus 1 over C4. So you akan dapat, okay, 1 over C1, 2, 3, 4 equals to 1 over 8 plus 1 over 8 plus 1 over 8. Okay, jangan lupa 1 over untuk dapat C1, 2, 3, 4. So I just directly dapat So I dapat 2.67 microfarad. Okay, so I dapatlah value C total. So untuk kolom yang bawah, you just write down balik C1, 2, 3, 4 equals to 2.67 microfarad. So basically untuk row yang last ni, kita kira total for capacitance, for charge and also for volt. Okay, so jangan lupa tulis dekat bawah. Okay, C total kita ataupun C1, 2, 3, 4 kita adalah sama dengan 2.67. Okay, convert kepada SI unit 10 power of negative 6 farad. Okay, dalam calculation kalau kita tak nak convert tak apa, tapi jawapan akhir pastikan you convert into SI unit. Okay, yang ni pun samalah. Okay, kalau kat sini I akan tukarlah. Okay, sebab membantu untuk I kira Q dan V total nanti. Okay, sekarang dia bagi nilai V total kita adalah 9. So, kita tulis kat sini V1, 2, 3, 4 kita adalah 9 volt. So, daripada 9 volt, kita boleh kira Q total lah. So, Q total, Q1, 2, 3, 4. Okay, I buat macam tu lah, senang untuk numbering. So, C1, 2, 3, 4 darab dengan V1, 2, 3, 4. So, you dapat 2.67 times 10 power of negative 6 darabkan dengan 9. And then you akan dapat Q1, 2, 3, 4 you adalah sama dengan 2.403 times 10 power of negative 5 coulomb. Okay. Okay, sekarang bila you nak pergi kepada row yang ni, okay, you ada choice. Ada you nak isi yang ini dulu ke? Ataupun yang ini, kotak yang ini ataupun yang ini, kanan ataupun kiri. Tapi apa yang membuatkan kita untuk memilih, okay, apa ataupun faktor yang menentukan kita nak isi kanan dengan kiri tu yang mana? Okay, you tengok sekarang, you punya C3, C12 dan C4 adalah dalam keadaan series. So, kalau series, apa yang sama? Q yang sama. So, kalau Q yang sama, you kena isi dululah kolom untuk Q. So, macam mana you nak tulis? You akan tulis Q1, 2, 3, 4 akan sama dengan Q12 akan sama dengan Q3 akan sama dengan Q4. So, therefore, Q3U adalah sama dengan Q4, which is 2.403 times 10 power of negative 5 coulomb. So, you dah berjaya dapat, okay, charge untuk Q3 dan Q4. Okay, so Q1 tu, dia bukan lagi individual lagi kan, sebab dia masih combination. So, daripada Q3 dan Q4, barulah you isi kotak yang sebelah kanan dia di sini. So, daripada Q3 dan Q4, you boleh cari nilai V3 using Q3 over C3. Okay, so Q3 over C3, okay, Q3U adalah 2.403 times 10 power of negative 5. Bahagi dengan C3U berapa? 8 kan? 8 microfarad. So, times 10 power of negative 6. So, you akan dapat nilai V3U is 3 volt. Okay. And then, kalau you nak kira V4, okay. V4 kan? So, V4 is actually sama jugalah Q4 over C4. So, dia akan substitute the same things. Okay. Kalau you nak buat sekali terus pun tak apa. Kalau you nak buat asing macam I ni pun tak kisah. So, you dapat V4U adalah 3 volt juga.
So, you dah dapat lah individu potential difference. And then the last one, you boleh kira, sebab kolom I tak muat, so I sambung sebelah lah Sorry. So, V12 lah. V12 equals to Q12 over C12. So, V12, actually, you akan dapat nilai yang sama sebab you akan plug in the same value. Ni kebetulan lah. So, bahagi dengan C12, so you boleh dapat C12 you kat sini lah, which is 8. Also 8. Okay, so 8 times 10 power of negative 6. So, V12U is also 3 volt. Okay. And then, sekarang, untuk isi Q dan V, sekali lagi, you kena decide mana you nak isi dulu. So, you kena tengok lah. Apa lagi yang you tak dapat cari? Q1 and Q2, V1 and V2. So, you kena tengok connection. C1 and C2 ini adalah dalam keadaan parallel. So, kalau parallel, apa yang sama? V yang sama. So, you have to, you kena isi kotak yang V dululah. So, daripada itu, so you boleh tahu V1 to you akan sama dengan V1 equals to V2. So, benda-benda macam ni, okay, yang melibatkan konsep, you kena tulis tau. Okay. Sebab apa you kena tulis? Sebab ini, dia tak bagi dalam list of equations. Ini yang menunjukkan bahawa you faham konsep series dan parallel. Okay. So, V1U adalah sama dengan V2 which is 3 volt. So, kita dah habis dah cari potential difference V1, V2, V3 and V4. And then, kita dah dapat V, barulah kita isi Q. Okay. So, Q1 equals to C1 times dengan V1. Okay, C1 kita berapa? C1 kita adalah 6. So, 6 times 10 power of negative 6. And then V1 you adalah 3. And then you akan dapat 1.8 times 10 power of negative 5 coulomb. Okay, so ini Q1 you. So, settle. So, kita dah berjaya dah dapat Q1. And then the last one, kita nak cari Q2 lah. So, Q2 equals to C2V2. So, C2 you berapa? Okay, 2. So, plug in 2 times 10 power of negative 6. And then darab dengan V2 you berapa? Also 3. And then press your calculator. And then you will get 6 times 10 power of negative 6 coulomb. So, all of the charge and potential difference dah dapat. Okay, so you boleh tulis dekat bawah sekali. Ini sebenarnya membantulah pemeriksa untuk tengok jawapan you, okay? So, Q1 equals to 1.8 times 10 power of negative 5 coulomb. Betul kan? Yang kedua tanya charge, okay? And then you Q2U is 6 times 10 power of negative. Just copy it again, you punya jawapan. And then you tulis Q3 sama dengan Q4, which is 2.403 times 10 power of negative 5 coulomb. And then the last one, dia tanya potential difference. You boleh just simply tulis V1 equals to V2 equals to V3 equals to V4 which is 3 volt. Okay? Nampak macam rumit, tapi if you just follow the flow, it's actually very easy. Okay, that's all for this video. Thank you.